Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero lachitatu pa 28 January 2026 tifuna tikuyamikeni chifukwa chotikonderanso potipasa moyo. Mwatigonesa bwino usiku ndipo tikupemphani mukhale nafe tsiku la lero muzochitika zonse za tsiku la lero. Leronso mwatipasa mawu anu otithandiza pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukula mu uzimu ndi kulingalira zambiri zokhuza inu. Kuti ndikamakhala ineyo ngati mwana wanu, mtima wangawo ndi nthaka ya mtundu wanji? Kuti ndi nthaka ya panjira, ndi nthaka ya pamwala, ndi nthaka ya paminga, kapena nthaka ya bwinobwino yonena kuti mawu anu amakhazikika mwa ife? Monga woyera wa tsiku la lero St. Thomas Aquinas, mutithandize kukhala nthaka yabwino kuti mawu anu akhazikike mwa ife, tithe kubala zipatso zosiyanasiyana monga woyerayi St. Thomas Aquinas anachitira polemba zinthu zambirimbiri zophunzitsa mpingo, zophunzitsa anthu osiyanasiyana, makamakaso zokhuzana ndi Ukaristiya ndi chiyambi cha chikhulupiriro chathu mwa Mulungu, kuti tithe kuphunzitsa anthu ambiri ndi kudziwa zambiri zokhuza inu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 7 ndi 4 mpaka 17, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Stanley Makuta kuchokera ku St. Louis Mokibe Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko woyera mutu 4 ndi 1 mpaka 20, amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lekucha kuchokera ku Bishop's House Diocese ya Zomba. Mawu oyamba ammalembo oyera. Mawu ambuku lachiwiri la Samuel. Koma usiku omwewo chauta adauza Natani kuti, kamuuze mtumiki wanga Davide kuti ine chauta ndikuti, kani wayesa udzandimangira ndiwe nyumba yoti ndizikhalamo? Ine sindidakhalepo m'nyumba chiyambire tsiku limene ndidatulutsa Aisraeli ku Igupto mpaka lero lino. Ndakhala ndikuyenda uku ndi uku, ndipo mokhala mwanga munali mhema. Konse kumene ndakhala ndikuyenda ndi Aisraeli onse, kodi ndidauzapo ndi mmodzi yemwe mwa aweruzi a Israeli, amene ndidawalamula kuti azisunga anthu anga, kuti bwanji sudandimangire nyumba ya mtengo ya mkungudza? N'chifukwa chake tsono mtumiki wanga Davide umuze kuti, chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndidakutenga kubusa kumene unkaweta nkhosa kuja kuti udzakhale mfumu yolamulira anthu anga Aisraeli. Ndidakhala nawe kulikonse kumene unkapita, ndipo ndidagonjetsa adani ako onse iweyo ukupenya. Tsono ndidzakuveketsa dzina lako kuti lidzafanefane ndi dzina la anthu otchuka apa dziko lapansi. Ndipo ndidzawasankhira malo anthu anga Aisraeli, ndikuwakhazika kumeneko kuti akhale ku malo awoawo popanda kuvutikanso. Anthu achiwawa sadzawazunzanso monga momwe adachitira kale lija, kuyambira nthawi imene ndidayika aweruzi anthu anga Aisraeli. Choncho ndidakupumitsa kwa adani ako onse. Kuonjezera pamenepo, chauta akukuza kuti, ine chauta ndidzakhazikitsa banja lako. Masiku ako atatha kuti ulondole makolo ako ku manda, ndidzakuukitsira chiphukira pambuyo pako.
mmodzi mwa ana obereka iweyo, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kolimba. Iyeyo ndiye adzandimangire nyumba yomveketsa dzina langa, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kuti ukhale wamuyaya. Ine ndidzakhala bambo wake, iye adzakhala mwana wanga. Akamadzandichimwirachimwira, ndizidzamulanga monga mmene bambo amalangira ana ake. Koma sindidzamuchotsera chikondi changa chosasinthika, monga mmene ndidachitira ndi Saulo, amene ndidamkana kuti ulowe ufumu ndiwe. Tsono banja lako pamodzi ndi ufumu wako ndidzazikazikitsa mpaka muyaya pamaso panga. Ndithudi, ufumu wako udzakhazikika osatha konse. Natani adalankhula ndi Davide potsata mawu onsewa, ndiponso potsata zimene adaziona m'masomphenyawa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Pa nthawi yomweyo Yesu adayambanso kuphunzitsa pambali ya nyanja ya Galileya. Anthu ochuluka adasonkhana kumeneko, kotero kuti iye adayenera kulowa mchombo nakhala pansi m'menemo pa nyanjapo. Anthu onse adakhala pansi pa mtunda phepete mwa nyanjayo, ndipo Yesu adayamba kuwaphunzitsa zambiri m'mafanizo. Powaphunzitsa adati, mvetsetsani, munthu wina adapita kukafesa mbewu. Akufesa choncho mbewu zina zidagwera m'njira, ndipo mbalame zidabwera nkuzitolatola. Mbewu zina zidagwera pa nthaka ya miyala, pamene panalibe dothi lambiri. Zidamera msanga, chifukwa nthakayo inali yosazama. Koma pamene dzuwa lidakwera, zidapserera kenaka zidauma, chifukwa zinali zosazika mizu. Mbewu zina zidagwera pa zitsamba za minga. Tsambazo pokula zidalanda chakudya cha mbewu zija, kotero kuti mbewuzo sizidabereke konse. Kwa mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino, zinamera bwino nkukula, ndipo zidabereka. Ngala zina zinali ndi njere 30, zina 50, zina 10. Tsono Yesu adati, yemwe ali ndi makutu akumva amve. Pamene Yesu anali payekha, ophunzira 12 aja pamodzi ndi enanso amene ankakhala naye adazamfunsa za mafanizowo. Iye adawayankha kuti, inuyo Mulungu adakuululirani zobisika zokhuza ufumu wake, koma enawa amene ali kunja zonse amazimvera m'mafanizo chabe. Kuti choncho monga mawu a Mulungu aja amanena, kuyang'anayang'ane ndithu koma asapenye kanthu, ndipo kumva amve ndithu koma asamvese kanthu, kuti angatembenuke mtima ndipo Mulungu angawakhululukire. Pambuyo pake Yesu adawafunsa kuti, monga simukumvesadi fanizo limeneli, nanga muzamvetsa bwanji fanizo lina lililonse? Ofesa mbewu uja ndi amene amafesa mawu a Mulungu. Mbewu zogwera m'njira zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu, koma nthawi yomweyo Satana amabwera nkuchotsa mawu aja amene adafesedwa m'mitima mwawo. Mbewu zofesedwa pa nthaka ya miyala zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu, nthawi yomweyo nkuwalandira ndi chimwemwe. Tsono popeza kuti mawu osadazike mizu yozama, anthu amangolimbikira kanthawi pang'ono chabe, mwakuti pakangofika mavuto kapena masautso chifukwa cha mawu aja, nthawi yomweyo anthu amabwerera mbuyo. Mbewu zofesedwa pa zitsamba za minga zija zikutanthauza anthu amene amawamva mawu a Mulungu, koma kutanganidwa ndi zapansi pano, kukondetsa chuma ndi kukhumba zinthu zina zambiri kumalowapo nkufowoketsa mawu aja, motero sabereka konse zipatso. Kwa mbewu zofesedwa pa nthaka yabwino zija zikutanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu nawalandira. Anthu otere amabereka zipatso, mwina 30, mwina 50, mwina 10. Mthenga wa Ambuye. Lero pa 28 January 2026 Mulungu atisonkhanitsa pamodzi timve mawu ake. Ndipo Mulungu ali ndi funso.
tonsefe anatitenga chifaniziro chake, kwa mitima yathu pamaso pake ndi yotani. Imatha kusunga mawu ake, imatha kugwiritsa ntchito mawu ake. Ndiye Mulungu lerolo watipasa fanizo. Fanizo lonena kuti litithandize ifeyo kumvetsa bwinobwino zokhuzana ndi moyo wathu. Fanizo limene litithandize ifeyo kumvetsa bwinobwino zokhuzana ndi momwe timalandirira mawu a Mulungu. Mtima wathu ndi otani? Kodi ifeyo ndife anthu otani? Mfanizo limeneli apereka nthaka ya mitundu inayi. Nthaka yoyambirira muchatamvera yapanjira, nthaka yachiwiri yapamwala, nthaka yachitatu yapaminga, ndipo nthaka yosizira yabwinobwino, yofewa bwinobwino. Ndipo tamva kunena kuti kuchokera mu nthaka yoyamba mbewu zija zikagwerapo mbalame zimabwerabwera ndi kutola. Kuti chimene chikupangisa tsiku la lero kwa ife amene tili nthaka yoyambirira, nthaka yapanjira, kunena kuti mawu a Mulungu akabwera mbalame zitolatola, mbewu za Mulungu zikabwera mbalame zitolatola ndi zichani. Chimene chapangisa kunena kuti the word of God should be exposed, kapena we should be exposed to the prey ifeyo ndi chani. We should be exposed to the devil ndi chani. We should be exposed to Satan ndi chani. Chotero kuti mbewu zija zikakhala zagwera pa ife, Satana kapena mbalame ikumabwera ndikutenga mawu aja, mbewu ija osabereka kena kalikonse pa ife. Ndizo chani zinthu zangati zimenezozo. Kumalo kumene timagwira ntchito, zinthu zangati zimenezi ndi zichani. Ndikatangale, ndikunyoza anzathu, ndikunyoza mabwana athu, kapena ndikuyenda ndi anthu ena amene timagwira nawo ntchito munjira zosiyana-siyana. Kumalo kumene timapanga business ndi zichani. Zimene zikupangisa kuna kuti mawu a Mulungu asakhazikike mwa ife. Kumalo kumene timatumikira munjira zosiyana-siyana ndi zichani. Nthaka yachiwiri tamva kuna kuti mbewu zinagwera pa miyala. Ndipo mbewu zangati zimenezi zinayamba kukula bwinobwino koma mizu sinazike. Nthawi zina timathadi kulandira mawu a Mulungu, komano mawu aja amangokhala mwina tsiku limodzi masiku awiri, kena kusamagwiranso ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chikupangisa kunena kuti mtima wathu, moyo wathu ukhale ngati nthaka yapamwala ndi chani. Chikupangisa kunena kuti mawu a Mulungu akhala kuti afika mwa ife asakhazikike kwenikweni ndi kudzala mizu yolimba ndi chani kwenikweni. Inuyo ndine tikuyenera kuti chimenecho tichifufuze, tikhale pansi modekha ndikuona kuti kodi kwenikweni ndi chani chimene chikupangisa zanga zimezi. Kunena kuti ine ndimangokhala Mkhristu olimbikira masiku ochepa chabe, ndingokhala Mkhristu olimbikira pa nthawi yochepa chabe, kenako kwina kuti mapanga zinthu zosiyana-siyana. Apa ndifuna ndinene kunena kuti kwa ife amene tilisunga ampingo wa Chikatolika, kapenanso amipingo ina ya Chikhristu, tikudziwa kuti timakhala ndi zinthu zina timene timazichita kawiri. Poyambirira nkhani yokhuzana ndi sakramenti la ubatizo. Ife tonse akhristu timapanga zangati zimenezi. Timakhala ndi maphunzitso mwina a ukwati, timakhala ndi maphunzitso a ukaristiya, timakhala ndi maphunzitso mwina sakramenti la ulimbiso, timakhala ndi maphunzitso ena osiyana-siyana. Pamene tikukonzekera kulandira sakramenti la ukaristiya, pamene tikukonzekera kulandira sakramenti la ukwati, pamene tikukonzekera kulandira sakramenti la ulimbiso, timakhala anthu okonzekera kwambiri ndipo timaphunzira zinthu zosiyana-siyana ndipo timakhala okonzeka. Koma period yangati imeneja ikatha, kulimbikira kumene timalimbikira kuja tisalandire sakramenti la ukaristiya, kulimbikira kumene timalimbikira kuja tisalandire sakramenti la ukwati, kulimbikira kumene timalimbikira kuja tisalandire sakramenti la ulimbiso, kumazilala chifukwa chani? Why do we allow some gaps, some weaknesses to come to take roots in us? Pamene ife tikudziwa kuna kuti timaphunzitsidwa zangati zimene kuti tikhale anthu olimbikira nthawi ina iliyonse. Izi zikungoonetsa kunena kuti nthawi zina moyo wathu, mitima yathu imakhala ngati nthaka imene ili pamwala, kunena kuti mbewu zimangomera paka nthawi pang'ono chabe, mizu ija simazikika kwa ife. Mbewu zachitatu zinagwera pa nthaka ya imene panali minga zosiyana-siyana, ndiwo kuti zinakula koma zinakanika kubereka, chifukwa minga zija zimadyanso nthaka. Komanso mtengo uja umakoledwa ndi minga zimene zinalipo, kuti unakanika kubereka zipatso ngakhale chinakula bwinobwino. Funso nkumati takhala tikukula konseko pa Chikhristu chathu, anthu akhala akutiona tikutumikira pa Chikhristu chathu munjira zosiyana-siyana, ndifanya tikufoka kumapeto. Takhala tikulimbikira mu zinthu zambirimbiri, ndowerenga,
awo ndi achipembedzo, awo amakhala atsogoleri, awo amayimba kwayala, awo amavinira, awo ndi divine mercy, awo ndi agulu abambo, agulu amayi, awo ndi alegiyo, awo ndi atumiki achifundo. Takhala tikulimbikira anthu ndikuliziwa koma kumapeto kwake anthu amazangona kuti munthu uja ngoti sakuonekanso. Zimene zimatipangisa kuna kuti tipangiza ngati zimene ziyani. Lero Ambuye Yesu akutiuza kuti timakhala nthaka yonena kuti yagwera pa minga. Mbewu zonena kuti zinagwera pa minga, nthaka ya pa minga, kuti kuna kuti kukulako ndi zinakula, koma kumapeto kwa zonse kukanika ndithu kubereka zipatso zosiyanasiyana. Penanso chimene chimatha kupangisa ndi maudindo kapena ntchito zosiyanasiyana zimene ife tikugwira. Kufuna kuphatikiza zinthu zosiyanasiyana. Kuti ngakhale tikuoneka kunena kuti ku chechi timalimbikira, koma tikafika ku ntchito imene timagwirayo imakhala yosusana ndi zimene chiphunzitso chathu chimanena. Sitingathe kubereka zipatso zimene zikuyembekezereka. Tikuyenera kukhala anthu abwino ku chechi, tikuyenera kukhala anthu abwino ku ntchito. Tikuyenera kukhala anthu abwino ku chechi, tikuyenera kukhala anthu abwino ku nyumba. Tikuyenera kukhala anthu abwino ku chechi, tikuyenera kukhala anthu abwino mu business athu osiyanasiyana, kapena kumalo kumene timacheza ndi anzathu. Kuti zimene tikuonetsa ukunso tikaonetsanso chimodzimodzi. Kuti ife tithe kubereka zipatso zake zokhalisa. Ambuye Yesu akutipempha tikhale nthaka yabwino. Nthaka yonena kuti zipatso zikagwerapo kapena mbewu zikagwerapo zithe kubereka zipatso zambirimbiri zosiyanasiyana. Tithe kuona kuchokera mawu athu oyambirira zimene zinachitikira Davide akuperekedwanso ngati chitsanzo cha munthu amene atamvetsera mawu a Mulungu anayamba kuchita zimene Mulungu amafuna. Ndipo mwa iye munaoneka kuti munaberekedwa zipatso zosiyanasiyana. Ndipo iye Davide ataona kuna kuti Mulungu ampambanitsa munjira zosiyanasiyana, chimene anachiona chabwino ammangire Mulungu nyumba. Kuti the Ark of Covenant imene ngati monstrance kapena tabernacle isamangokhala poyera panjayi koma izikhala mu nyumba ya Mulungu. Ndipo anakonza zangati zimenezi pamene mneneri Nathani anabwera kuzamuwuza kuti siwe womangira Mulungu nyumba, atazamangira ndi Mulungu nyumbayo ndi mwana wako, ndipo Mulungu azadalitsa mtundu wako kuna kuti ukhale mpaka namuyaya. Tikuona apapa kuna kuti munthu amene akuzindikira kuna kuti iyeyo ndi nthaka yabwino afuna kupangiranso Mulungu zinthu zabwino amamudalitsa munjira zosiyanasiyana, koma Mulungunso akumudalitsanso koposa. Kuna kuti pamene ifeyo tikuzindikira ukulu wa Mulungu pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo tifuna tiapangira anthu ena zabwino zosiyanasiyana, Mulungu amapitirizabe kutidalitsa munjira zosiyanasiyana. Wina ndi Thomas Aquinas, oyera wathu wa tsiku la lero, amene atazindikira ukulu wa Ambuye Mulungu anakhazika mwa Ambuye Mulungu. Ndi amene analemba nyimbo zambiri zokhuzana ndi Ukaristiya, sakramenti la Ukaristiya, sakramenti la Ambuye Yesu. Nyimbo ngati ndikupembedzani, adoro te. Nyimbo ngati imene chayo anailemba ndi St. Thomas Aquinas. Nyimbo ngati sakramenti lopambana tilibe imene chaso anailemba ndi Thomas Aquinas. Nyimbo zokhuzana ndi kupembedza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya. Chifukwa iyeyo ankakhala ndi chidwi kulingalira za ukulu wa Mulungu pamoyo wake wa tsiku ndi tsiku kuzera mu sakramenti la Ukaristiya. Ndi amenenso analemba zinthu zambiri zophunzitsa anthu zokhuzana ndi masakramenti osiyanasiyana, zokhuzana ndi Mulungu, presence of God, chiyambi cha Mulungu, chiyambi chathu ngati feyo anthu. Kuti ngati mbali imodzi yofuna kuthokoza Mulungu kuyamika Mulungu, anasanduka nthaka yabwino yonena kuti pamene panagwerapo mbewu imene Mulungu anayika, mbewuyo inakula bwino ndi kubereka zipatso zosiyanasiyana. Tiyeni nafenso pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, monga David, komanso monga oyera wathu wa tsiku la lero St. Thomas Aquinas, tisakhale nthaka yapanjira, nthaka yapamwala, nthaka yapaminga, koma tikhale nthaka yabwino yoti mbewu za Mulungu zikagwerapo zithe kubereka zipatso zake zokhalisa. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, tikuyamikani fana anu, mmatikonda, mmatisamalira, mmatiteteza m'njira zosiyanasiyana. Monga Thomas Aquinas munampasa nzeru zapadera, ifenso mwatipasanso nzeru zapadera. Tithandizeni kukhala olunjika kwa inu nthawi zonse ndi kuzindikira ukulu wanu pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti nthawi zonse tichite kufuna kwanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Thomas Aquinas woyera, mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.